Stefán Haukur, sonur minn, sagði Þetta er einhver versta hugmynd sem ég hef heyrt í langan tíma. En hugmyndin er svo, það er fyrramálið, þá er ég að fara á þessu búri hérna með 12 lítra af málingu yfir hálendið og norður til Hofsós. En það er ekkert að það reyða sig á póstþjónustanum nú til dags. Ég kom í Árbúðir, hérna rétt við Hvítárvatnið. Hérna er einhver á fjórhjóli. Skottast þetta bláfell sést aðeins í jarðklettunar þetta þar sést að flugu hérna en það er nánast alveg logn það er ekki mikil umferðin kjálveg en svona einn og einn bíll á stangli þarna er einn með skuldahala eftir dreginn Það er sama fallega veðrið, aðeins gola hérna en örgulega svona 13 stiga hitis Mælifells dalur hérna framöndan og Mælifells snjúkur og það er fallega leið ágætis vegur svolítið grófur náttúrulega en bara fínasta keisla að baki Málingin er komin á Hofsós stórslysalaust